Bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Tuni cu ka han kan fale he chun nitlak bak kan um i kan i nuam taktak. Pathian bia chimh an ngeih tik zongah zei kan ti lai, chimh an ngai, ṭha ṭha um u ti zongah zeihmanh el lo ti khin chimh an ngaimi ka hmuh tikah kai lawm tuk. Sihmanhsehlaw lenglei lawng in chimh ngaimi lawh ṭung i chunglei ah zei pakhat hmanh rak i cinken lo khawh a si caah khan nu le pa nih a si khawh chungin nan rak thlah tikah ṭha tein zei kan ti lai. Kha ka fa tu sia Sailo nih an cawnpiakmi hna ṭha tein na rak ngai lai, thlacam bu tein na rak ngai lai ti zong he van cah pah hna u law cu lawng si loin nan i manh caan poah hin thla hi rak kan campiak hram ko u. Ka duh lo ngaimi cu tangka a paam tiah ka ruah, caan zong a paam tiah ka ruah, kan retheihnak zong a paam tiah ka ruahmi cu Khrihfabu program a hlei in revival camp te bantuk kan tuahmi hi a phung men in tuah kan hei tuah ve ti men men va chim ding khi cu a paam tuk tiah ka ruah. Kan camp hrimhrim in minung pakhat tel nih Khrih dawtnak co ve seh law mah ka cu a phu hnga. Sihmanhsehlaw an co hlei lo. Kanmah nih si khawh tawk kan chim len ve, a ngaitu cu an ngai len ve ko nain nun thlennak taktak a um hlei lo, nun ṭhannak taktak um hlei lo, ṭhanghphawhnak taktak um hlei lo a si ahhin cun tangka hi a paam, caan zong a paam, retheihnak zong a paam. Sihmanhsehlaw thlarau pakhat te a tlaumi Jesuh Khrih sinah a kir, a Pa Pathian kha fiang tein ai hngalh i a nunnak Bawi Jesuh an pek si ahcun cucu zei tangka nih cawk khawh lomi, zei retheihnak zong nih zei kan ti lai, a va phan khawh lomi a si caah nain cu nun thlennak taktak pe khotu cu le Pathian Thiang Thlarau a si caah khan zaangfahnak tein nawl kan duh hna. Atu a phung men in nan rak tuah lo ding ka duh ngai. Cuti cu fak piin van cah ṭhan kan duh ko hna. Kei zong ka break caan tete ah hin thla ka cam len ve i nanmah zong nih thla rak cam ko law a ruang cu atu camp ka van phanh ah hin ka thinlung te khin tlawmpal te khi a rit ngai i cu a ritmi zong cu keimah ka baat zong cu si kho men nain zeiti khin dah kan nu le kan pa hi nan fale thlah sawh nan rak thlah rua ti ka ruah. Hnulei taktak in siaherhnak ngan taktak he mitthli tlak bu in thla hi nan rak campiak rua lo timi hi ka feel e. Thla ka cam fatin te tuten nan sin kum hi cu ka mitthli tla peng amak ngaingai. Cuti cu ka lungchung ummi te kha van in ta chimh ta hna ka duh e. A ruang cu kan fale hi tu zong tlawmpal kan van chim lai i an ziaza rep menmen he kan i tim sia hin cun khi mirang fimthiam pawl psychiatrist le psychologist pawl khi va kalpi ko hna tam tuk an nun ziaza cu an remh khawh hna lai. Sihmanhsehlaw nun ziaza remh sawsawh hi kannih cu kan duhmi si lo. Nun thar hmu hna seh ti kan duhmi cu si. Lungthin thar hmu hna seh ti kan duhmi cu si. Le cu an hmuh khawhnak ding ca cun Thlarau Thianghlim Ezekiel 36 relnak 26 kha fiang tein kan van hmuh i lungthin thar pe khotu cu Thiang Thlarau lawng kha a si tikah cu Thlarau cu kan sawm cikcek a hau i kan pastor te hruainak bak in kan pastor te thok in Khrihfa upa in Sunday school siamah sia in hika hmun nan van in kan telpi khawh lo zongah nan inn te ah zaangfahnak in thla van cam deuh rih ko law timi hi fakpi van sawm kan duh. A ruang cu amak ngaingai tuten hi Pathian nih a ka hmaning hi a dang ngai e. Tu kum ko hi khuaruahhar in Sunday school camp ka tuahnak poh ti cu ka lih lai. Nan tam deuh kan tuahnak ah hin khi revival ṭhanghphawhnak taktak a tlung. Revival kan timi cu lungthin thar an van ngei, an sualnak an in hmu, Pathian ngaihthiamnak an hmu i lunglawmhnak, mitthli tlak bu lunglawmhnak an comi te khi camp ka kalnak fatin te ti awk in kan hmuh. Le mah kha kan van hmuhnak a ruang zong hi tampi lakah a biapi tukmi cu nu le pa nih thla kan campiak tuk camp dang zong. Rian bak hi zarhkhat bak hi atu Kansas Lautu annih cu live bak in a pa zong nih tette khan ca khan an Khrihfabu min zong ka chim ko lai i kan rian boss le nih rak ka phuah hna seh an duh ahcun ka fa Khrih he aa ton a hau, aa ton lo ahcun a lohtlau cang lai. A rian bak hi khon a hal i zarhkhat chung bak rawl ei loin rawl un thla cam. Tette khan caan kha van onh ciammam cu a fapa bak hi a dir i a fapa tette khannak bak in revival thlung. Mah bak kha a celh ti bak lo a pa nih khan tette a van khan ve tikah cu ruang ah cun a si ee tiah a van ti tikah khan a mak taktak. Tu Dallas i sia Zanmang te bu zong ah khin live in an thlah ca khan annih zong van chim ko ning law an nu le an pa rawl an chumh piak khon an hal rawl ul bakin thla an cam i zan khat bak hi cu ka thak ka thawng tha chim hlan pi ah khin thla kan sak chuahmah lio ah kan fanau le cu thlarau thianghlim a van tongh siamam hna i Pathian dawtnak a van teh tikah khan ngol thiam lo bakin mitthli lunglawmhnak mitthli a van luang i khuaruahhar in nunthlennak kan an hmuh i Bible siang Bawi Pathian nih Pathian rian ṭuan ding a ka auh ve timi Pathian auhnak aw thawng a theimi minung pahnih an um. Cucu kum 16 kum 15 ti an si. I cucaah cun atu ten hi cu zeitin dek ka thinlung khi a rit ngai caah khan hnulei tein thla van cam deuh vak rih ko law nan fale cu chim an ngai khi lei khi chim duhmi si loin nu le pa lei hi a thlah don long hi nan rian cun mino hruaitu zong van in challenge pa kan duh hna Sunday school siam ah zong a thlah don lawng a program suai lawng hi nan rian nan rian lai ti ka phang ngai. Mah kha rak rian hrimhrim la aw nanmah hruaitu hrimhrim Khrihfa upa nu upa thla rak cam hrimhrim to law cute cu khin nan break time te mu sushi nan leih pah in thla rak cam u a zeidang tuten cu sushi na tuah pah zong khan vau ruang zong kha zoh hlah lai zeihmanh zoh hlah thlacam bu te khan sushi zong khan na rak leih lai timi zong kha van chim ka duh i. Alright, so tonight Mirang holh zeimawzat ka van cawh lai i nan zan hi cu nu le pa deuh ca khan ka chim ko lai. Tu zan hi cu okay, introduction zungzal nunnak timi tlang ka van tar i zungzal nunnak a comi nun hi zeidah a si, zungzal nunnak a co lomi pawl nun hi zeidah a si timi te kan van thleidan khawhnak ding caah ka van chim lai. Thaizan ot in cun kan live zong in nan van zeih i a hlei nan Khrihfabu ummi nu le pa cun rak i pum dih hna seh ti ka duh. Nazi pakhatnak sau ka chim lai lo. Thaizing zong rianṭuan ding nan si ka theih, lei a thei ngaimi thawng chimtu ka si. E thaizan ot in cun innchungkhur khar kong ka chim tuah lai. Innchungkhur khar ah Bible nih pa bik rian a kan pekmi, nu bik rian a kan pekmi, innchungkhur khar hi Pathian biatak cung kan dir lo ahcun zeitluk in dah ṭih a nun timi hi a caan a tang rihmi chung hin cun chim khawh kan i zuam lai i cun a herh si le zarhtazan khi a herh si le caan zeimawzat van lak in biahalnak le bialehnak zong a hlei in fale ṭhithruainak kongah kei cu fa ngeimi cu ka si lo nain hi nan fale an an khuaruah ning an uarmi an huammi a cawnpiak ning cang te khi zeimawzat cu ka theihmi te khi um ve ca khan kha kha kan hei cheuh khawh hna si ahcun i cheuhnak in caan kan hmang hna lai. Zaangfahnak tein van ka next piak law. Tuzan Bible caang ka thimmi cu Matthai 19 relnak 16 in 26 kha si lai i maka hin ka van tar le zaangfahnak tein aa ruang in kan rian hna lai mu. All right, let me see how good you guys are at reading Chin. All right, everyone sit up straight. I know you're tired. I got just 40 more minutes and you guys are going to go home. All right, sit up straight. No, don't touch your phone. All right, phone nan tong la lo, ma kha tha tein nan ngai lo mu. All right, let's see who's the best at reading in Chin. Is it the guys or the girls? Who is it? Who's better, guys or girls? Guys. Benji, who's better, guys or girls? Boys or girls? Huh? Hurry up, tell me, boys or girls? You don't know? Moses, who's better, boys or girls? I don't know. Esther kata. Okay, Chin Chin, who's better? Girls, okay. We'll see. Kha thong pin van rel to. Let's see who's better at reading in Chin. One, two, three, go. Nu le pa sualnak va tuah hlah, fir hlah, lihchim hlah, na nu le na pa kha upat hna, na minung hawi kha nangmah bantukin va daw hna, ti hoi hna hi ta, tiah a leh. Hi nawlbia cu ka zulh dih cang hna, zeidah zulh awk ka herh rih, tiah a ti. Next, please. Jesuh nih cun aa thawh i, Mitling si na duh ahcun va kal law na ngeihmi thil vialte kha va zuar hna, cun tangka na hmuhmi cu misifak kha va pe hna. Cuticun vancung khua ah chawva na ngei lai. Cun ra law rak ka zul, tiah a ti. Cu bia cu tlangval nih khan a theih tikah ngaihchia ngai in a kal. Zeicahtiah amah cu mirum ngaingai a si. Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i, Vancung pennak chung luh hi mirum caah cun a har ngaingai lai tiah kan chimh hna. Vun nolh ṭhan rih ko ning law kalauk ca i ṭhimka chung luh kha mirum mi ca i Pathian pennak chung luhnak in a fawi deuh tiah a ti. Cu bia cu a zultu hna nih khan an theih tikah an khuaruah a har i ahodah khamhnak a hmu kho kun lai an ti. Jesuh nih dengteo in a vun zoh hna i hihi minung caah cun a si kho lo, sihmanhsehlaw Pathian caah cun zeizong vialte hi a si kho ko tiah a leh hna. Cathiang kan relmi a thar in Bawipa nih chawnhnak pe piak ko seh. Tuzan i kan van relmi Bible cang te hi hi mirum tlangval pa ai palhnak, hi mirum tlangval pa nih a hmaan lomi ruahchannak a ngeih ning le khamhnak a sunghnak hi zei ruang ko se dah dah a si timi hi fiang deuh le thuk deuh in zohṭi khawh kan van zuam hna lai. Pakhatnak ah nan sinah van chim ka duhmi cu vawleicung kan nun lio ah hin nunnak pakhat te lawng na ngei. You only have what? One life. One. Pakhat timi hi a sunglawi taktak. Zeiruangah dah nupi a sunlawi pakhat te lawng ngeih a si? Zeiruangah dah fapa fangkhat hi kan sunlawi pakhat te lawng nan ngeihmi a si caah hin a si. Ke zeitluk in dah pakhat timi hi a sunlawi ka van langhter tuah lai mu. Voikhat cu ka hawipa hi iPhone 7 a chuah lio ah pathum bak ai cawk. A dang kan hawipa nih khan iPhone 6 kha a ngei le iPhone 6 kha ai rawk. Pathum a ngeimi pa kha a va hal i kha zariat man bak cu zangfahnak tein na phone van ka ṭhenh ti le fawi tuk in a ṭhenh. Zeiruangah pathum a ngeih caah a si. Voikhat cu nungak an leng le nungak an len lio ah iPhone 6 ngeitu pa cu a ka kha a ka kha rak thu tuk rua ai nungak an len lio ah cun a hawipa iPhone 7 ngeimi pa kha kha kawi khaicak na ngei maw timi kha a van hal le a zal cu a van chuah khaicak bawm cu a van chuah le pakhat te lawng tang kha pakhat te kha van ka pe ta ka herh tuk hi ti le a siang bak lo. Okay, zariat man phone cu a sian a ruang cu pathum a ngei. Khaicek fangkhat hmanh a tluk lomi kha a siang lo zeiruangah pakhat ti lawng ngei. Pakhat timi hi a sunglawi taktak. Na nunnak a sunlawinak a ruang cu pakhat ti lawng na ngei. Zeitik hmanh ah hi na nunnak hi nun ṭhan timi um lo. Kannih cu phungki pawl, kawl pawl an biaknak kha a zummi kan si lo. Buddhist le Hindu pawl nih an zumhmi cu reincarnation vawlei cung i nun ṭhan peng a si i atu voi khat nai palh zongah na nun ṭhan tikah cun nai palh mi kha nai remh ṭhiamṭhiam khawh ko. Atu na nunnak nih hmailei na nunnak lai a rel lai timi kha a kan cawnpiakmi si. Nan kannih zumtu cu Bible cawnpiaknak a zummi kan si i Bible nih cun vawlei ah nun ṭhan timi um lo tiah kan cawnpiak. Hebrew pakua 27 voi khat nun voi khat thih zeidah tang biaceih bak a si. Cucaah cun na nunnak hi na thih hnu ahcun restart a um lo, redo timi a um lo, tuah ṭhan timi um lo, voikhat te lawng bak kha a nung dingmi na si tikah hi a sunglawi tukmi na ngeihmi nunnak pakhat hi na sawksam ding, na waste ding cu a pam kho tuk. Cucaah cun hi na nunnak pakhat ah nolh ṭhan awk a ṭha ti lomi nunnak ah hin zei ko hi dah a biapi bikmi a si timi biahalnak hi nai hal hrimhrim ding a si i cu nai hal lawng si loin nai tlaih bak hi a biapi bikmi biahalnak kha nai fian bialehnak zong na ngeih ve hi a biapi taktakmi cu a si. Sicun ka nu le ka pa, ku le ka nau hna na ca, na caah hin zeidah a biapi bik? Minung kan caah a biapi bikmi cu atu lio kan nunnak hi a si. Sihmanhsehlaw kannih zumtu a nungmi Pathian a zummi cu kanmah ca i a biapi bikmi nakin Pathian nih a biapi bik a chiahmi kha kanmah zong nih a biapi bik ah kan chiah hau. Siahcun Pathian nih teh zei hi dah a biapi bik ah a chiah timi te kha nan sinah van hal ka duh i cucu kan van zoh hna lai mu zangfah tiang van kan next piak ṭhan law. Okay, hi mirum pa biahalnak hi van zoh tuah hna usih. Biahalnak vialte lakah a ṭha bikmi biahalnak si. A haltu pa zong kha a hmaan tukmi pa si. Sihmanhsehlaw a hal dan hi ai palh cikcek. Pakhatnak a biahalnak cu zeidah a si? Zungzal nunnak hi zei thil ṭha ka tuah in dah ka co khawh lai timi bia a hal. A buai tukmi cu vawleicung kong kha a buai lo. Vawleicung kha cu a pahnihnak bak ah a chiah ve. A pakhatnak a chiahmi cu zungzal ca kha a pakhatnak ah a chiah. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, pumpak kan nunnak le innchungkhar kan nunnak ah a biapi bikmi cu kan fale hi hodah an ṭhit lai, hodah an vat lai, zei degree dah an ngah te lai, kan sushi dawr hi a hmun lai maw hmun lai lo, khoika dah kan i ṭhial lai, ar inn lei hna kan i ṭhial lai maw ṭhial lai lo. An biapi tuk ko kha bantuk biahalnak hi. Sihmanhsehlaw zei ruang dah a biapi bikmi an si lo ti si ahcun cu biahalnak cu dongh ni a ngei. Dongh ni a ngeimi paoh cu donghnak a ngeimi paoh cu a biapimi an si kho lo. A biapi bikmi an si kho lo. Siahcun zeidah a biapi bikmi si? Thih hnu pinlei ah khoika dah na kal lai? Ka nu le ka pa, ka le ka nau hna, doctrine timi hi Laimi nih cun kan duh tuk lo na belte kei nih cun ka duh tuk. Ka duh tuknak a ruang cu doctrine nih hin kan zumhnak hi lairel i doctrine lila nih hin kan nunning zong lairel. Tahchunhnak ah doctrine ka ti tikah khin a biapi lomi doctrine hna kha cu i el awk ai tlak lomi zong um lai i nan a biapi deuhmi vanram le hell ram Jesuh thawng lawnglawng in vankai a si, zumhnak thawng lawnglawng in vankai a si timi doctrine hi cu el awk ṭhalo in a tlaih bak hau. Thawngṭha chim cio khin ṭha te khin mipi lei zong in ngiat khawh, thleidan khawh van i zuam u law ti ka duhmi cu thawngṭha chim cio cio ah na pianthar bak a hau timi thawngṭha chimtu an um lai i khattelei in cun thlarau thil lei si lem loin vawlei lei thil lei lawng te thawngṭha chim zong an um lai. Khakha nan tuak a hau ve mi cu aw khi thawngṭha chimtu pa nih zeidah a pom, khi thawngṭha chimtu pa nih zeidah a pom ve, zeidah an pom lo timi kha nan thleidan a hau i kei nih ka pommi Bible nih fiang te a kan cawnpiakmi cu thih hnu pin lei ah hin zum lotu paohpaoh misual paohpaoh cu a hmunmi hell ram ah an tla lai. Cu ka pom taktak. Zeiruangah vawlei cung Jesuh Khrih a nun lio ah hin van kong nakin hell ram kong hi a chim deuh. Cucu kan theih pengmi a si ko na belte in kan nunnak ngaingai ah cu nih cun zei ngaingai hi a kan cawlcangter lonak a ruang zong cu na pom taktak lo a si kho men ti ka ruah. Khi phundang ka chim si ahcun mu na fapa bak hi inn ah hei um seh law cu inn cu mei, mei in kang seh law dai tein na fapa a thih cuahmah mi khan na zoh hrimhrim lai lo. Na thazaang dihlak na chuah lai i kha a taksa thihnak hnga lo ding caah taksa thihnak a tonnak hnga lo ding caah na chan chuah ding lam na kawl hrimhrim lai, na thlan hripi zong a chuak lai. Sihmanhsehlaw voi tampi cu kan fale hi an hrin ṭhan le ṭhan lo kong zongah a buaipi lomi kan um, kan thlan hripi zong chuak hlah, kan mitthli zong a chuah bal lomi hi ka khuaruah a har ngai cang. Taksa lei vial i an fahnak ah hin cun doctor sinah kan kalpi. An thlarau zawtnak belte ahcun Pathian sinah a kalpi mi nu le pa kan tlawm ngaingai. Siseh na doctrine hi zeidah a si ne? Vanram hi na zum taktak maw? Hell ram hi na zum tak maw? Hi mirum pa cu a zumh taktak caah khan a lung a tuai tam tuk le keimah hi thih hnu pin lei ah hi Jesuh timi saya pa nih hin a ka chim kho ve hnga maw? Vanram co ka duh tuk fawn. Cucaah cun zeitik ko in khin dah zungzal nunnak co hi a si timi hi hi mirum pa tlangval pa a doctrine cu a hmaan khawh ning cu heaven a zum, hell a zum, hell a tlaknak hnga lo ding caah Jesuh Khrih bak a hal. Jesuh Khrih hi hal hal bia hal dingmi vialte lakah a ṭha bikmi si. Zeiruangah Jesuh Khrih cu amah hrimhrim nih a timi cu keimah hi zungzal nunnak ka si tiah a ti. Sihmanhsehlaw ai palhmi zeidah a si? A hal dan ai palh. Zeitindah a hal zoh hmanh u khi. Zei thil ṭha tuahnak in dah van ka kai lai? Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, kannih zumtu kan zumhnak ai dawh tuknak cu zei thil ṭha hmanh kan tuah khawh lo lio ah a ṭha tukmi Pathian nih a kan khamh timi hi thawngṭha kan timi cu si. Thawngṭha kan timi cu nangmah na tling lo, na tlin na lo bu in dawt awk ai tlak lomi na si ko bu in dawt awk ai tlak lomi daw khotu le khamh khotu Pathian kan ngei. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Biaknak dang paoh cu zeidah ti khi Pathian dawtnak na co khawhnak ding caah nai zum bak ve hau, nai tlak ka hau. Biaknak dang Pathian cu ai tlakmi lawnglawng hi van an kaiter hna. Kannih biakmi Pathian tu cu ai tlak lomi van kai khawhnak ding caah a kan khamh. Cucaah cun na sinah van tan ta kan duhmi hna cu tu caan chung i zungzal nunnak kong ah hin zungzal nunnak na conak ding caah nangmah thil ṭha pakhat hmanh hi na rak i bochan hrimhrim lai lo timi van cah kan duh hna. Hitin ka van chim rih tuah lai. All right, remember when I asked you guys, if you, let's say you die, Tony, you guys looking up here? Okay. When you die and you are in front of Jesus, you die and you're in front of Jesus, and Jesus asks you, Jesus asks you, can you sit up straight? Jesus asks you, why should I let you in? And you answer, I preach the gospel. Will Jesus let you in? No, because you're trusting in who? Yourself. Van Van, you're trusting in who? Yourself. And you cannot go. Nan fale ka hal hna, ka halmi hna cu kha nan thi dih ti u sih. Nan thi dih le Jesuh Khrih hmaiah nan dir. Jesuh nih khan van kutka a cawngh. Le Jesuh nih an halmi cu zei ruang ko ah dah van hi kan luhter lai tiah in hal seh law zei khi dah a phi na pek hnga tiah ka ti le nan fale cheukhat nih an ka leh an, an lehmi cu kha Jesuh van na ka luhter nak ding a ruang cu nu le pa chimh ngaimi ka si tiah an ti. Van na kan luhter nak ding a ruang cu na thawngṭha hi voikhat te minak pa sinah ka va chim bal ve ti hna dawh an ṭial cu an lungthian ning cu. Na baten piang lakin ka chimh ko hna kha kha bantuk a ṭialmi cu van hi nan lut hrimhrim lai lo ka ti. Mathai 28 Mathai 11 28 ah kan hmuhmi cu rethei le thilrit mi hna ka sinah ra u zeidah ti kha dinhnak kan pek hna lai. All right, repeat after me, guys. Matthew chapter 11, verse 28. Those who are heavy laden, come to me, and I will give you rest. All right, John, what will Jesus give you? Rest. Dinhnak. Khi Bible cacang khi a ngaihchiami hna sin i chim tawnmi Bible cacang si. Kha nan lungre thei hlah u, Jesuh sin ah ra u tiah chimmi Bible cang si. Mah cu Jesuh nih a chim duh taktakmi si lo mah kha. Jesuh nih khan aho sinah dah a chim? Farasi pawl sinah khan a chim i Farasi le phungbia cawnpiaktu pawl cu zei tuahnak in dah van kai an i tim? Thil ṭha tuahnak in van kai an i tim. Sihmanhsehlaw thil ṭha tuahnak in van kai timh cu re a thei tuk. Zeiruangah an ṭha thlu kho fawn lo. Tikah khan an re thei tukmi kha Jesuh nih a hmuh tikah cun kha thil ṭha tuahnak in van kai nan i timhmi nan retheihnak, nan thilrit vialte chia u, keimah sinah ra u law keimah khamhnak kan serpiakmi chungah khan zei a si i din u ti kha chim duhmi cu a si. Phundang chim si ahcun ai lim cang timi chungah khan chap ding pakhat hmanh um ti lo. Ai limmi thil ah chap ding a si ti lo. Thomas, can you add on to something that is finished? No, right? A finished product you don't add on to. Right, Eric? Yeah. Cu ve bantukin ai lim cangmi chung i chap a ngah lo bantukin Khrih nih ai lim cang a ti duhmi cu nanmah tuahnak pakhat hmanh a hau ti lo. Ka chungah i din u, thil ṭha tuahnak in van kai a si lo i thil ṭha a kan tuahpiaktu Jesuh Khrih i rinh tu hi van kainak cu a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Next, please. Jesuh leh ning khi van zoh hmanh u. Cucu Jesuh nih a chim duhmi si. A ṭhami cu pakhat lawng um ee ti. Keimah hi ka si. Nanmah nan ṭha kho lo. Ṭhat i tim nen ko hmanh a ṭha kho lo. Nan a timi cu zei si khe nawlbia na va zul lai ti. Kha nawlbia hi tling tein va zul timi hi khamh hmuhnak lam si ma? Si lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih zei ruangah dah nawlbia va zul tiah hi pa hi a va ti ne hna? A ruang cu hi pa nih hin ka ṭha khawh ko timi kha ai ruah peng cu. Tikah khan a ṭhat khawh lo zia kha Jesuh nih langhter a duh. Nawlbia pek kan sinak cu thlalang bantukin misual na si timi theihter a kan duh khi si. All right, I need some volunteers. Who's going to help me? I need four guys and four girls. Four guys and four girls. Who's going to help me? All right, come on, Peter. Is that Peter? No. Okay, yes, come on. One, two, three, four. Rebecca and the friends. Four of you friends. And then I need four guys. All right, Van Van, Aboy, David, and one more. Joshua. Where's Joshua? All right, come up here. Come up here, ladies. To my right. Come up here to my left, guys. Come on, Van Van. Okay, nawlbia cu thlalang bantuk a si. Hi cu nan fale ka cawnpiak cang hna lai holh lawng in chim cang ko ning law. Khamhnak cu kha chiat in kan theihmi si ko nan theih ṭhan usil ti ka duh ngai. Okay, hika lei in hin mu, hika lei i hi whiteboard pi hi vawlei cungah a ding bikmi pa kan hei siter tuah lai whiteboard hi. Cu ve ṭhiamṭhiam in hika lei in hin note stand hi ka van lak tuah lai i Silo khi mic stand hi siseh. Hi mic stand hi vawlei cungah misual bik kan siter tuah lai. Ka hin misual bik vawlei cung a chung mi vialte lakah khi whiteboard khi miding bik. Vawlei cung misual bik cu mit online siter ko si mu. Mit online tu lio cun hamah nak sual deuh mi um lo. Mit online kan van siter hna lai. Cucun vawlei cung i a ding bik mi cu Job kan van siter tuah lai. Hawi nakin a ding deuh tiah Bible nih a van ti i. Okay, ladies go to the back. Up there. Tlangval pawl hi misual kan van siter tuah lai. David hi gangster kan van siter lai mu. Gangster. David is a gangster. And he's right next to Mit Online. Hi Mit Online phuit bak se David cu. Joshua hi milai nong, murderer, killer. Horrible. Ah. Okay, milai nong kan van siter lai. A boy he si tong mi, drug addict, khaini hmom mi. Ah, a boy, do you know what khaini hmom is? Huh? You know what khaini hmom is? You know what khaini hmom? Yeah, yeah, thei, ah, thei bak. Okay. Cun van van cu sual takmi, mi tlaihhrem hmangmi kan siter tuah lai. A rapist. Ah, horrible. Look, he, an sual khawh ning cu hna phoi cu. Indiana zongah khin home crusade an ka sawm tikah khin ah phoi ca lawm an ka sawm cu Indiana he. Okay, nungak pawl rak ra tu. Okay, khi whiteboard si loin hi hi note stand hi kan van siter tuah lai maw? Can you come to my right, Priscilla? Okay, hi Job kan siter lai. Le Priscilla cu pastor kan siter tuah lai. Eh, pastor a ding kho ning cu. Cucun Rebecca cu zeidah kan siter hnga? Worship hruaitu. Okay. Cun khi straight A a ngahmi. What's your name again? Borku, straight A ngahmi. What's your name? Sung Sung cu worship hruai Sunday school teacher. Asilole Khrihfa upa. All right, kids, I want to ask you, who is more righteous? Your fathers or your mothers? Huh? Fathers or mothers? Who do you guys think are who do you think is better, father or mother? You don't know? Okay, let's just make this our mothers, okay? Nubu. Okay, pastor hi an fel khawh ning cu hi a felmi hihi sualmi phoih an si lai i Jesuh nih nawlbia piah a duhnak a ruang cu mirum tlangval pa kha hika len dawh ai chiah cu. Makhan nawlbia piah a duhnak cu nawlbia nih hin Pathian ziaza a langhter i nawlbia hi Pathian nih a kan peknak a ruang cu amah Pathian hi mitling a sinak kha nawlbia a sawhnak hi van sawh ve tuah. Khi hna pawl nih Jesuh an herh tluk in hi hna pawl nih Jesuh an herh ve. Zeiruangah Job hmanh hi misual si. Voi tampi cu mu kannih hi hika lei phoih kan van um tikah kan ṭha ko rua ti kan i ruah tawnnak cu khin ah hi dawh kan i tahchunh peng cu. Ah kei cu pumh ka hau lo, kei cu zu a dingmi ka si lem lo. Ah kei cu rawl thlacam zong a hau lo, khipa bantukin khaini ka hmawm bal ṭung lo. Kei cu bei lo Bible study zong ka hau lo, nupi pakhat te ka ngei ko, anih cu nupi pathum pali nak sang. Zaangfahnak tein kan hnulei va ka zul ta hmanh u. Midang he i tahchunh hlah. Pathian he i tah law zeitluk in dah misual na si na hngalh lai. Amen. Isaiah nih Isaiah a ngan paruk ah Pathian a thianghlimnak a van hmuh le cangka bakin keimah Isaiah ka leidip vialte hi a thurhnawmmi si tiah a hmuh. Hina phoih na si zongah zeidah na si? Misual na si. Even these people are what? Sinners, bad people. All right, kut bem piak hna usih. Thank you guys. Zangfahnak ten kan hoi van ka zut ta hmanh u. Sualnak vialte lakah ṭih a nung bikmi sualnak cu misual ka si hngalh lo hi si. Tlau vialte lakah tlau hngalh lo a fak bik bantukin sual vialte lakah misual ka si hngalh lo a fak taktak. Zang na keh le na orhlei kha van i ti tuah hmanh u. Misual taktak na si tiah van i tuah van i ti tuah u. You are a big sinner. Tell the person on your left and right. You are a big sinner. Aha. All right. So zei nawlbia dah tiah ti le kal nu le pa nawl va ngai hna ka zulh dih cang tiah mirum tlangval pa nih a ti cu a lih lai ning a zulh lo zia misual lawnglawng nih khamhtu an herh misual lawnglawng nih sual ngaithiamtu an herh nang zong hin na sual bak timi hi theihter kan duh i kha na sualnak ngaithiamtu le khamhtu dingah Jesuh Khrih bak hin a herh. Amen. Next please. Next. Okay, zeidah ka chambau he? Ai palhnak bak he a hmu kho ti lo. Rom a ngan pasarih a kan hmuh bantukin nawlbia cu misual na si ti hngalhternak ah Bawipa nih a kan pek. Khrih a kan peknak cu na sual ti lo ti zumhnak in kan co khawhnak ding caah thiamcoter kan si khawhnak ding caah a kan pek timi kan hmuh. Next please. Cucun zoh hmanh u, rumnak nih a chuahpimi sifahnak ka van ti i kan mirum tlangval pa nih a van ti rihmi cu cun zeitindah zeidah ka tuah rih a herh ti le nawlbia vialte lakah a ngan bikmi nawlbia pahnih kha zeidah an si? Na thinlung, na nunnak, na ruahnak dihlak in ahodah na dawt lai? Pathian na dawt lai. Cucun na innpa kha nangmah nai dawt bantukin na dawt lai. Kha mirum tlangval pa kha Jesuh nih Pathian hi a daw maw daw lo tiah hneksak duh. A innpa hi amah bantukin ai daw maw daw lo. So pahnih te hneksak. Rak ka zulh a ti. Pathian a dawt le dawt lo hneksak a duh. Cun na, na ngeihmi vialte kha mi va ṭhen hna. A innpa hi amah ai daw bantukin a daw hnga daw hna lo. Khamhnak a hmumi nunnak cu Pathian thinlung dihlak in a dawmi innpa mah an si. Sihmanhsehlaw zumhnak nih a van chuahpimi cu tuahsernak bak si. Ka va nolh rih lai, zumhnak hi van kainak bak si. Na, na zumh le cangka bakin na tuahsernak nih na zum taktak maw, zum taktak lo ti hi a langhter hrimhrim lai. Khamhnak hmuh cu thil ṭha tuahnak in si lo, nan khamhnak a hmumi nih cun thil ṭha an tuah lai. Mi cu an tuahsernak ah a lang hrimhrim lai. Le zei ruangah dah hi mirum pa hi zungzal nunnak a sung ti si ahcun misifak tangka ṭhen duhnak a ngeih lo ruang kha si loin Jesuh Khrih kha Pathian kha a nungmi zumhnak in a zumh lo ca khin si. Le a nung in zumhnak in a zumh lonak cu zeitindah kan hmuh khawh? Jesuh Khrih zulh a duh lo ning le misifak ca i siaherhnak le zawnruahnak a ngeih lomi nih khan a thimi zumhnak a ngei, Pathian a zum taktak lonak a ngei maw? Phundang kan chim rih si ahcun kanmah kan thinlung bawi ṭhutden ah hin kanmah ṭhu ti loin, tangka ṭhu ti loin, thilri ṭhu ti loin, sushi zong kan ṭhu ti loin, minthannak ṭhu ti loin Khrih hi a ṭhu taktak maw timi hi i hneksak bak hau. Cui kan i hneksak lo a si ahcun, cui kan ruah taktak lo si ahcun ka nu le ka pa ku le ka nau hna a hmaan lomi ruahchannak kan ngei sual lai ti ka phang tuk. Mi sin hin chim rih a hau. Minung pakhat nih a ka timi cu siapa yam he nang atu evangelist siseh na nih zong he Laimi sin lawng ti nan pianthar thiam le thlacam thiam hi si. Thlacam thiam cu nan thei dak maw? Thlacam thiam cu Sunday bak in khin thlacam van thiah i innchungkhar kar zong thlacam hruai bal hlah. Mah zong pumpak in thlacam nun ngeih hlah. Nan sau em em in thlacam khi thlacam thiam bak si. Pianthar thiam kan timi zong he pulpit cungah cun piah thiam ngai ṭung in lenglei nunnak ah langh lo kha pianthar thiam si. Pianthar hi thiam phun si lo. Pianthar timi cu a tak in nunpi phun khi si. Hrin ṭhan kan timi cu. Sicun hrin ṭhan timi cu teh zeidah a si? Hrin ṭhan kan timi cu Mirang holh in regeneration kan ti i John a ngan pathum kan rel tikah hrin ṭhan a si lomi paoh cu Pathian pennak an hmu kho lai lo. Hrin ṭhan timi cu thlarau nih pekmi si i cu hrin ṭhan timi cu lungthin thlen si. Lungthin thlen, vancung pennak thil kong fian. Cucu Thiang Thlarau lawng nih pek khawh. Hitin ka van langhter tuah lai mu. Kanmah minung i zuamnak menmen in hin a nungmi zumhnak ngeih khawh si lo. Thlarau bak nih a kan thlen a hau. Cucu tin ka van langhter tuah lai. Kan hngakchiat lio tein khamnak thawngṭha cu kan theih peng ko. Sihmanhsehlaw cu nih cun a zei ngaingai khi a kan cawlcangter lo. Nan ni khat khat harnak na tonnak in maw nan pianthar ni le caan te kha van ruat hmanh u law na theih pun peng na theihmi kha si ko lai cu. Asilole mi zeimawzet cu harnak nan ton zong in a si kho men. Sihmanhsehlaw ni khat khat cu kha nan, nan hngakchiat lio tein nan theihmi bia zong kha Bawipa nih a za cang an ti tikah lungthin thlennak an pek tikah cun a hlan i na rak theihthiammi cu atu cu aw mah hi pe si tiah na ti cang lai. Pakhat tete ka van piah tawn hna lai maw? Kan naunu pakhat hi Jesuh Khrih thawngṭha ka chimh le cangka bak in piantharnak, hrinṭhannak a van hmuh le a ka timi bak cu siasai lo. Ziam he kan pastor pa nih Jesuh Khrih thawngṭha hi a kan chimh bal lo ti ko. Asiahcun an pastor pa nih Jesuh Khrih thawngṭha hi a chim bal lomi maw si hnga? A si lo, a theih peng ko lai cu. Nan kha camp lio thengte ah thlarau nih mirang holh in kan hman si ahcun illuminate fiannak thiang thlarau nih a van pek tikah cun ai fian ning kha a dang tuk. Cucaah cun thlacam a biapi tuknak zong kha van langhter ka duh i hrin ṭhan kan timi cu zeidah a si ne? Hrin ṭhan timi cu lungthin thlen, regeneration of the heart. Ezekiel 36 relnak 26 thlarau kan pek hna lai i lungbang in a hakmi thinlung kha si ti kha tisa bantukin kan nemter lai. Cu hnu in cun Pathian duhnak zeidah a si timi theihnak le tuah duhnak an pek lai. Mirum tlangval pa cu lungthin thar a van co lo, zumhnak a nungmi taktak a ngeih lo tikah cun Pathian nakin zeidah a duh deuh? Tangka a duh deuh. Phundang chim si ahcun hi Bible nih a kan cawnpiakmi cu Jesuh Khrih khamhnak kan co tikah hin vawlei nan zak kan nih maw timi kan nak hi tep minung le minung i pehtlaihnak pathum nupi le kha an duh deuh. A tlaihchan Pathian thil ṭha tuah ta piangthar nakin ka cu ca nunnak za ṭhalo vialte cu ti hi siseh kan kan tutan camp hrimhrim ah Bawipa nih an nun a thlen i an hngakchiat lio tein hrin ṭhannak taktak hi an co i an min hi zungzal nunnak cauk kha ai ṭial ve mi an si i an chunglei thlarau nunnak taktak ah Khrih a um ve khawhnak ding caah thla kan chum lai. Ka hin an hnulei i ummi nu le pa vialte kan Enoch nang zong ra ve he na far te van tlai ve van i tlai ve. Okay, kan dihlak in mino pawl zong kan i tlai lai tluang nang zong na nau khoi dan um van i tlai o. Mah kha kan thla kan i campiak dih hna lai maw? Le zungzal nunnak hrinṭhannak a co cangmi an si ahcun cu zungzal nunnak an comi a tak in a nunpi khomi an si khawh ding caah thla an cam hna lai aw. Bawipa Thiang Thlarau sawm tuan hna usih tuten camp hrimhrim ah hin khuaruahhar an lungthin a thlen khawh nakhnga. Cute cu thla kan cam hna lai i keimah nih ka van donghter lai. Cu a dongh le cangka bak in Hallelujah chorus kan sa hna lai le cucun kan siapa thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai mu. So kan dihlak in thla kan cam hna lai kan fale ca thla cam hna usih. Hallelujah Bawipa thangṭhat ko seh Bawipa. Maw Thlarau Thianghlim Bawipa kan fale an nunnak hi na kut cungah in chanh Bawipa. Aw Bawipa kan Pathian thlarau mit varnak taktak hi kan fale hi rak pe hram ko hna ka Pa. Maw Thiang Thlarau an nunnak ah zeitluk in dah na dawt hna, zeitluk in dah zaang na fah hna i vel na ngeih hna mi hi Bawipa vun fianter ko hna law. Bawipa tu bantukin tlau hmanh usih law, aw nang cu tuukhal tu ṭha na si i na tuu le caah lu hlo ai siangmi Pathian na si i cucu a tak in a theimi kan si i Bawipa na tuu le nih cun tuukhal tu aw cu an theih ti bantukin na fale nih hin an thlarau hna in na aw hi thei cang ko hna seh. Bawipa lungbang in hakmi thinlung tisa bantukin Bawipa van nemter hram ko. Bawipa kan Pathian an thluak sawsawh in nangmah a kong hi a theitu sawsawh rak siter hna hlah. Nangmah hi a tak in an theimi an hngalmi rak siter ko hna. Maw Bawipa tuten camp ah hin Bawipa nangmah he ai tong rih lomi an si ahcun a tak in Bawipa an thlarau mit in ai tonmi an si. Jesuh Khrih cu keimah caah ka khamhtu le ka Pathian a si timi hi an i hngalh i cuticun Bawipa ka Pathian nangmah sin a rami nun thar, nangmah sin a rami lungthin thar, nangmah sin a rami lunglawmhnak, hnangamnak, daihnak hi hi na fale cungah hin a tak in Bawipa tlung hram ko seh. Maw Thiang Thlarau nangmah kan in sawm Thiang Thlarau. Maw Thiang Thlarau nangmah nih Bawipa Thlarau Thianghlim rian rak ṭuan hram ko law. Bawipa nang cu minung pakhat te hmanh tlau lai a siang lomi Pathian a si. Kanmah zong nih kan siang hna lo Bawipa. Aw an ziaza ṭhalo vialte zong hi Bawipa tak ngaingai lo ahcun lungthin thar nunnak thar an van ngeih ahhin cun dusa in Thiang Thlarau nih a remh cuahmah ko mi hna lai mi hi Bawipa rak kan fianter ko law. Aw Bawipa kan fale i Bawipa rak zaangfah ko na Bawipa. Bawipa na ka cak ṭhawnnak hi rak kan hmuhsak ko Bawipa. Ka Pa Pathian kan nunnak hi a tawi tuk kan nunnak pakhat te lawng a si. Hi kan nunnak ah vawlei cung kan caw zongah zungzal nunnak kan sungh ahcun zeihmanh ṭhahnem a si lo. Ka Pa nangmah he aa tongmi rak kan siter ko. Bawipa zeitluk in dah na kan dawt i ai fiangmi rak kan siter ko Bawipa. Bawipa nangmah kan in sawm ko Bawipa. Kan innchung khurkhar in Khrihfabu in hin Bawipa nangmah duhnak a kawlmi rak kan siter ko Bawipa. Nangmah nih na buaipi mi le a biapi bikmi na chiahmi ah hin a biapi bik ah a chiahmi rak kan siter ko law. Cuticun Bawipa Pathian kan nunnak cio ah hin i hneksak ai hneksak pengmi le a nungmi zumhnak i kan nun pengmi le kan zumhnak ah a ṭhang pengmi le Khrih muisam a lo chinchinmi le nangmah lung an lawmhtertu na fale kan si chinchin ko nak ding caah Bawipa tuten camp kan tuahmi zong hi a tuah menmen kan i lim ve kan tuah kho ve ti va chim ding menmen mi camp si hlah seh law nun thin lungthin thar nunnak thar Thiang Thlarau he kan i tonnak Thiang Thlarau he kan i hmuhnak Thlarau Thianghlim kan i khahnak a si khawhnak ding caah thlo kan chuahpiak ko. Kan fale an thlarau nunnak nangmah kut thiang cu kan chan. Kan fale an hna, an mit, an zeizong vialte nangmah kut thiang cu kan chan. Oh Lord, I just pray for all the kids here, Lord. I pray that you'll really change our heart, change our desire, so that we will just desire you, want you, seek you the most. Oh Lord, even if we have riches, fame, even if we receive all the things of this world, if we lose our soul, there is no profit, no benefit. It's for nothing. Lord, first and foremost, I pray for their soul that they will meet you, they will see you with their spiritual eye. That they will truly receive personally this salvation that you have provided for them on the cross. And they will know how much you love them. And because of that love, they will love you too and live for your glory. Lord, be with us. Lord, help us. All of the hearts that are hard as a rock, soften them as flesh, so that we will, at this camp, we will see you, meet you, and that we will receive the eternal life that you've provided and the new life that you've provided for us. We love you, Lord. We praise you, Lord. We worship you, Lord. We give you all the glory, Lord. Kan i lawm tuk hringhran kan caan tangmi na kut thiang chung apin lunglawmhnak he Jesuh Khrih min thlan sum pam thian.